Heyrðu. Jæja, góðan daginn, gott fólk. Það er gott að sjá ykkur svona í morgunsárið og hérna við ætlum að fara yfir nokkra þætti í dag sem að eru svona heilbrigði og heilsuna og hvernig maður nýtur lífsins og ég smetti hann hérna upp glæru. Ég kann nú voðalega vel við hann Glasbergen. Hann er skemmtilegur komiker og hann sem sagt setur fram stundum hluti sem maður á erfitt með að segja í mjög stuttu máli, en við læknar sem að erum að eiga við fólk, að við þurfum oft að glíma við það að þurfum að finna sjálf hlutina sem fólkið er farið að segja okkur, af því að þetta er svo ofboðslegt upplýsingamagn á netinu að það fellur skemmtilegt að segja sko, ég skal bara fá second opinion á Google eða Yahoo. Þetta er svolítið áhugavert. Ég ætla að kynna mig, ég heiti Teitur Guðmundsson og er læknir og framkvæmdastjóri hjá Heilsuvernd sem er þjónustufyrirtæki á sviði heilsu og vinnuverndar, búið að vera til í 25 ár og við ætlum að ræða í dag að njóta lífsins og fara aðeins yfir þessa helstu þætti sem að tengjast í að vera heilbrigð sál í hraustum líkama. Og það er eins og við vitum býsna mikilvægt að ef við veltum þessu fyrir okkur og notum svona stereotýpur að þá sjáum við það að þetta er eitthvað sem við höfum alltaf séð í fjölmiðlum nota sem auglýsingar. Þetta er einhver sem er ofsalega hraustur og hamingjusamur og fagnar lífinu. Er það raunverulega þannig? Það er kannski dálítið góð pæling. Hann gæti annars verið í hjólastól. Við vitum það ekkert á þessari mynd. Við vitum heldur ekki hvort hann er með eitthvað af sjúkdómum undirliggjandi. Þannig að þetta er blekking og þarlegandi það að vera eldast við stereotýpuna sem einhvers konar ímyndum það hvernig maður á að vera. Það er kannski ekki alveg rétti hluturinn. Og ef við veltum þá fyrir okkur hvað er það sem að skilgreinir heilsu, að þá er það þannig að það er svona samhangandi félagsleg, andleg og líkamleg vellíðan. Þetta sem sagt er skilgreint af Alþjóða heilbrigðismálastofnuninni og er mjög mikilvægt fyrir okkur að hafa í huga. Vegna þess að þegar við hugsum heilsu eða að njóta lífsins eða haminguna eða eitthvað sem þessu tengist, að þá erum við oft ofsalega upptekin af þessum líkamlega þætti. Og hann er auðvitað mjög mikilvægur en það er fleira sem kemur til. Þannig að ef við förum aðeins yfir þessa hluti og svona veltum fyrir okkur þá líka, hvað er það sem að raunverulega er búið að skilgreina sem í raunverulega hluta af þessu? Og það er það sem að heilbrigðir lífshættir og það að njóta lífsins eins og titillinn gefur til kynna, það er að við þurfum að sjálfsögðu að vera að fylgja þessum fjórum þáttum sem að sem sagt, Michigan State University árið 2005 fann út að væru svona grundvallar þættirnir fyrir því að við getum talist heilbrigð. Og það er auðvitað svolítið fyndið þegar við veltum fyrir okkur að borða rétt. Þetta er eitthvað sem að allir heyra. Við fáum stanslausan áróður það hvað við erum að borða, hvernig við erum að borða, hvernig við erum að hreyfa okkur, hvernig við erum að gera þetta og hvernig við erum að gera hitt, og það er ofboðslega mikið af sérfræðingum. Ég er svo sem ekki betri en margir aðrir, en sem sagt, ég er aðalega velta fyrir mér að það sé balans. Þannig að ég vil gjarnan að taki það með ykkur heima í þessum svona hugmyndafræði heilsu og heilbrigðis, að þá er þetta spurningum jafnvægi. Þannig að það er engin ein leið, það er engin ein sem sagt, lyf eða sem sagt, fæða eða hreyfing eða eitthvað, þetta er ekki svoleiðis. Og þetta held ég allir viti sem hafa svona dálítið common sense. Og það er að sjálfsögðu klárt við höfum ekki að reykja og við höfum passa upp á þyngdin okkar. Þetta er svona þessi fjögur megin topic sem að við höfum þá að horfa á þegar við veltum fyrir okkur heilbrigði. Nú ef við förum og veltum þá aðeins vöngum og ég stilli hérna upp klósettmyndum sem er oft ágætt af því að það gerir þetta mjög einfalt. Það er ekki andlit, það er ekki einhver líkamsþyngd eða einhver, þetta er svona stereótýpa aftur af kalli og konu. Og þá veltum við fyrir sér, er einhver munur á körlum og konum? Og ef við horfum á heilbrigði og heilsu og hvernig við eigum svona, kannski má við sletta á ensku pursue our life, að þá er þetta í sjálfu sér ekkert svo frábrugðið. Það er auðvitað þannig að við höfum mismunandi líffærakerfi að vissu leiti, það þekkjum við höfum mismunandi hormón, það þekkjum við höfum mismunandi hlutverk í lífinu, það þekkjum við líka, við höfum einhverja svona staðal ímyndaði hvað á að vera karl og hvað á að vera kona og hvernig þeir að fungera. Og svo er það mjög svona kultúrbundið. Það er að segja, ef við erum hér, að þá upplifum við ákveðin kultúr sem við finnum að er réttur fyrir okkur. Ef við búum einhvers staðar í Asíu, þá er kultúrin allt annars. Og þá er þetta líka allt öðruvísi. Þannig að bara ágætt að hafa það í huga að það er svona þessi svona mengið af þessum hlutum er það sem við erum að horfa til. Og ég hef á gaman að sem sagt, segja fólki frá því að það er sem sagt, hins vegar alltaf sami grundvallar vandinn sem við erum að eiga við sem kemur okkur í gröfina, eiginlega sama í hvaða kultúr við erum, hvar við búum í heiminum, hvers kyns við erum. Þetta eru þeir hluti sem að við erum að lenda í vandræði með og að sjálfsögðu alltaf efst aðalega í vestrænum samfélögum þó hjartasjúkdómar. Þannig að ef við hugsum um hvernig að njóta lífsins þá þurfum við að koma í veg fyrir það við lendum í vanda á leiðinni og í ógöngum. Og ef maður horfir á þessa glæru þá horfum maður að segja njóttu lífsins og við erum að horfa á legstein, passar ekki saman. En jú, það passar sama vegna þess að við þurfum að horfa til þeirra þáttar sem skipta máli í því að viðhalda heilsu. Og ég ætla að koma aðeins betur en að það vætti.
En þeir sjáu hér hérna svona upptalning á þessum helstu þáttum. Það þannig að slysin sem slík sem ég ætla að sýna ykkur hérna þau eru þetta ekki beint í röð en slysin eru algengar hjá karlmönnum og það þeir sem að lenda frekar í vandra en þar heldur konur en hjart- og æðasjúkdóm eru það sem eru algengast hjá báðum kynjum í vestrænum samfélagi og það eru auðvitað byggt á lífstíl. Það fyrst og fremst lífstílsvandi í sjálfu sér og svo koma auðvitað erfðir inn í það og fleira. Ef við tökum þá svona bara örskot, ég veit að þetta ekkit voðalega spennandi, en þetta svona summari af því sem kemur fram hjá landlækni, hvað það sem að raunverulega kálar okkur á Íslandi? Og það auðvitað ljótt orð að segja, en þetta eru þessi vandamál hjá karlum, að við erum að sjá fyrst og fremst hjartasjúkdóminn, hann hérna niðri, rauðu stikurnar eru algengustu krabbameinin og svo sjáum við hérna Alzheimer sjúkdómur, tiltölulega algeng dánarorsök á Íslandi og það í báðum kynjum. Þannig að þetta svona áhugavert að við veltum fyrir okkur konunum og þá þetta mjög svipað. Það eru sem sagt í raun og veru sömu sjúkdómarnir mestmegni sem herja á okkur. Krabbameinin eru kannski meira líffærabundin eins og brjóst eða leghálsi eða eistu eða blöðrárkirtill eða eitthvað slíkt. En þetta í grunninn svona sami tónninn. Þannig að munurinn á milli karla og kvenna ekkert svo ofboðslega mikill. Það kannski mest í því að konurnar eru, ja, skulum segja, skipulagðari, það ekki svona staðalímynd, það ekki betur aðsér í mörgu, það eru að kála okkur strákonum í raungurinnum í háskólanum, það eru að fara fleiri í læknisvæði, það eru að fara meiri í tæknifögin, það eru sem sagt virkilega að standa sig vel, en þetta eitthvað sem í grunninn erum við eiginlega eins, þannig að það líka samkeppni, en vandamálun okkar eru þá sömu, það það sem ég reyna að segja ykkur. Þannig að ef við veltum þá fyrir okkur áhættu þáttum sjúkdóma og hérna, ég er aldrei gaman að þegar við vorum að byrja með þjóðfundarumræðuna hérna og við vorum að svona slengja fram einhverjum sem sagt, svona orðum sem voru aðalatriðin og ég ætla svona að drita þessu kannski svolítið hérna á ykkur og þið sjáu þið svona að byrtast hér svona áhættu þætti sjúkdóma og þetta svona það sem við erum þá að kannski meira í svona landsfundarformi að sýna að þetta eru sem sagt þessi atriði sem eru megin vandi okkar í tengslum við áhættu þætti fyrir sjúkdóm. Og þannig að við þurfum að horfa í afsala margt, við þurfum að velta fyrir okkur mjög mörgum hlutum og það gerur þetta engin helvita maður að vera stanslaust í því að reyna að þá njóta lífsins, að hugsa alltaf það hvað hann er að varast, hvernig hann þarf að hegða sér. Þetta eitthvað sem að auðvitað á að vera dáldið svona lært eða meðvitað og eða komið inn í vana. Og ef við veltum fyrir okkur vana, að þá til það sem kallast í habit loop sem á ensku sem sagt, og þýðingin raunverulega vana lúpan, það þýðir það að við erum föst í einhverjum ákveðnum svona verkum og þessi verk eða þessar aðgerðir okkar þær leiða til einhvers. Til dæmis þegar við burstum tennar á morgnana, það gríðarlega mikilvægt atriði í heilbrigðis tilliti séð vegna þess að þá komum við veg fyrir tannskemmdir. Við hugsum ekki um þetta á morgnana þegar við burstum tennar í morgun til dæmis, við bara gerðum þetta. Við ætlum ekki að vera andfúl í morgunsárið þegar við komum í vinnuna. Við ætlum alveg sannlega ekki að fá sem sagt, tannskemmdir, en þetta vani. Þannig að það þegar maður er að velta fyrir sér lífstíl og því hvernig maður breytir hlutunum, þá þarf maður að horfa aðeins í vanan. Af því að með því að koma honum í þannig sem sagt, rétta hring, að þá erum við að ná meiri árangur heldur en við erum alltaf að hugsa það og í svona ákveðinni þvingun og í streitu ástandi við erum að uppfylla einhverjar ytri kröfur. Þetta verður sem sagt, að vera vani. Þannig að sjálfsögðu það sem ég set fram hér, reykingar, þetta náttúrulega einn aðal bölvaldur nokkar, þetta mjög stórt atriði, það ætti bara prinsipilt enginn að reykja, en það ennþá ansi margir sem gera það. Nú við erum að sjá hérna að sjálfsögðu óvari kynlíf og áhættuhegðan, þetta skiptir verulega máli, við erum til dæmis að eiga við það að fólk fær sjúkdóma ef það passa sig ekki, þannig að maður á að passa sig, það eitthvað sem er aldrei of oft sagt. Þessi stærri hlutir, offita, sykursýki, hreinlæti, þriðji heimurinn, þeir sem eru sem sagt, það sem er vond vatnshygiena eða sem sagt, hreinlæti vatns, þeir eru þetta veikari heldur við, þeir fá kóleru, þeir fá smitsjúkdóma sem við þekkjum ekki einu svona á Íslandi. Þannig að þetta snýst allt það að við séum í einhverju umhverju þar sem okkur líður vel og ef við ætlum að njóta þess að láta okkur líða vel, þá þurfum við einhvern veginn að svona ná þessu mengi saman þannig að við séum ekki að lenda í vandræðum með það. Þannig að mér finnst alltaf gaman á honum eins og ég segi og sem sagt, svona, það sem við predika mest er að sjálfsögðu að við eigum að æfa, alveg æfa sko og það er alveg rosalega mikið að æfa og æfa og borðarétt og þetta ekki svona sko mikilvægt, við þurfum bara að ná ákveðnum balans. Og hann setur þetta alveg á punktin sko, þetta bara, við getum hort á þetta og við sem, já ég hef verið þarna. Kannski ekki alveg í þessu holdafari,
En ég hef verið á þessum stað, þar sem fólk hefur sagt við mig, af hverju gerir ekki eitthvað í lífunin? Af hverju segir þið ekki? Af hverju ferði ekki á borða rétt? Þetta er alveg auðvelt að segja þetta. Ég segi þetta fólk á hverjum degi, sko, því ég hitti fólk alltaf á stofu. Og hérna, það er alltaf gaman þegar að fólk segir, já, þetta er bara skrambi erfitt. Og það segir, já, það er það. En þetta er vani. Þú verður að venjast í að gera einhverja hluti. Þannig þegar heyri hvað ég að segja við ykkur, þetta er eitthvað sem að verður að temja sér. Þannig að hann, hérna, Glassberg, hann kemur þessu yfirleitt á mjög góðan punkt og mér finnst gríðarlega mikilvægt þegar við erum að horfa til sko, þátta eins og heilbrigðis að hérna, við sem heldur ekki að fá of mikið af röngum upplýsingum. En hver er sá sem að veit allt eða segir þetta er rétt og rangt? Það er til dæmis alveg ljóst að ef við erum að fara að æfa einhverstaðar eins og umræðan var hérna um daginn að það voru menn með og á móti ákveðnu æfingakerfi sem heitir CrossFit. Það eru menn sem eru að segja manni að gera þetta og borða þennan tegur þessa tegunda mat og svo framvegis. Enginn af þessum aðilum hefur kannski raunverulega rétt fyrir sér. Aðalatriði er í meðalhófi, gera það sem manni finnst gott, finna sér eitthvað sjálfur og láta engan pína sig eða segja sér að eitthvað eigi að vera eins og það er. Og ef við veltum fyrir okkur vananum aftur, að þá er í vísindatilunum búið að sína fram á það, að þá gerð tilur með öpum, sem mjög skemmtilega tilurinn, að þá settum við fjóra apa í búr, hengdu banana í loftið og að eðlis ávísun fara apatnir að sjálfsögðu í þennan banana því að þeir eru svangir og finna fyrir því þetta sé hvað sem þeim getur nálgast. En það var sem sagt ákveð að sprauta á köldu vatni ef að þeir færu í bananan til þess að hindra það þeir kæmst. Og nógu oft gerðist það þannig að apatnir hættu bara að fara í þessa banana, þeir bara létu að eiga sig. Tilurinn byggðist hérna því að skipta út einum og einum apa og aparnir sem að koma í nýjir, þeir auðvitað af eðlisávísun fara inn í þennan banana, alltaf ná sér í hann til að borða, en hinir réðust þá á apan, kom í veg fyrir það að hann næði í banan. Og þetta gerðist fjórum sinnum, þangað til engin af upprunalegu öpunum var inn í búrinu, en engin af þessum nýju fór og nálgæðist þennan banana vegna þess að hinir pössuðu það. Og það sem þetta á að segja okkur það, ef einhver segir okkur eitthvað er eins og það á að vera eða hefur alltaf verið, þá maður alltaf að vera krítiskur á það. Og við í læknisfræði sjáum það að sem sagt, það breytist mjög hratt þessi sem sagt, hugmyndafræði. Því áttið ykkur á til dæmis blóðfitu, það er búið að segja okkur það í 20 ára blóðfita sé það versta sem við getum nokkuð tíðan hérna, haft og þessi ægilegur áhættu þáttu fyrir hjart og æðasjúkdóma. Það er alveg rétt. En nú koma nýju upplýsingar sem að kannski segja sykurinn sem er að vandamál. Og þá veltum við fyrir sér, er það eitthvað sem að getur staðist? Og jú, það getur staðist, en er búið að sanna það? Nei. Megum við þá segja fólki frá því? Nei. Erum við þá ekki vandræðum? Jú. Og erum við þá ekki dáldið einhvern veginn í svona einhverjum dansi að fara fram og tilbaka og ég sem læknin, ég er að segja ykkur eitthvað, en það sem ég segja ykkur í dag, það er kannski bara bölvið dellið eftir 10 ár. Þannig að fattið það sem er að fara, það er ekki neitt alveg 100% í heiminum, sérstaklega ekki í læknisfræði, vegna þess að það breytist alltaf þekkingin og þannig að vanin okkar, það sem við erum vön að gera, það er jákvætt en við þurfum að vera tilbúin til þess að hugsa út fyrir boxið og ákveða það að við eigum að velta vöngum vera krítisk og fara síðan þá leið sem okkur þykir betri eða þægileg með stuðningi sem flestra í upplýsingaöflunni. Þannig að ég veit ekki hvort þau sé þetta en ég ætla að leifa þess að rúlla þetta er sagt, kort sem að sýnir fitu eða sagt, lífstilsbreytinguna í Bandaríkjunum sem sagt, undanfarin ár og hvernig hún breytist í fylkjunum frá því að fara úr tiltölulega lítilli fituprósentu hérna og yfir í mjög háa sem sagt, BMI stuðla sem kallast og þannig sjáum við hvernig þróun hefur verið á þeim til 2010. Þetta er nákvæmlega eins að gerast í okkur, við bara eigum ekki svona ofsalega flott chart með sko, sýslunum okkar. Það væri mjög gaman að geta sýnt svona íslensk kort en það bara ekki til. Þannig að þetta er svona sama þarna, ef við ætlum að hugsa um það sem veldur vandræðunum, þá er það alveg klárlega offita sem slík, en svo komum daginn líka fram að það er holt að vera sæmilega feitur. Lásu við það, heyrðu við það. Það er aldrei gott, sko. Við erum alltaf að tala um þú verður í kjörþyngd. En nú segja að það er hættulegt að vera í of lítilli kjörþyngd eða of lágt. Það geti verið meiri sjúkdómsvaldandi heldur en að vera aðeins og þungur. Þannig að vera með pínliti framan á sér er bara allt í lagi, er það ekki? Ef mann líður vel, ef maður er sáttu við sjálfan sig og þeir sem eru í kringum mann eru sáttu, þá er það bara allt í lagi. Þannig að sko, aftur staðalímyndina manninu sem fagnar heiminum og er sko, með sixpackin sinn, við getum sett mynd á konu þar, það skiptir engu máli. En þetta snýst ekki um það. Þetta snýst um það að manni líði vel. Þannig að í grunninn er það að vera
með sem sagt vellíðan og njóta lífsins kemur þetta mikið hér uppi. Ég ákveða, ég vil það, ég sá sem að ræði og það engin annar sem segir mér hvernig mér á að líða. Skiljið mig, þið eru það ákveða sjálf. Þannig að hérna aftur, mér finnst hann bara svo skemmtilegur sko, þetta svona típist íslenskt, bara drífðu, gerðu, hætta að væla og vertu bara að standa þig og síðan þegar eitthvað gerist að þá sem sagt, grípum við þig stutt og svo hendum við aftur út í djúpulaugina. Og þetta svona pínleiti það sem að við erum að sjá innan margra fyrirtækja í okkar vinnu. En hérna, ég gerum ekki rafir til þessi hér, svo ég sem talar eitt og þeir að gera ábyggilega mjög marga góða hluti. En hérna, ef við veltum það fyrir okkur, að því við erum svona að fara yfir þessa hluti, hvernig ætlum við að markmið að setja okkur? Og þið eru búin að heyra þessa hluti líka, þetta ofsalega, sem sagt, algengt, þetta eru mantrur eða möntrur sem koma mjög reglubundið og við fáum upplýsingar af það að við eigum að gera þetta, við eigum að sjálfsögðu ekki að reykja, við eigum að nota sólavörn, engin sem spáir í það, sérstaklega fyrir það kemur sól. En það skiptir máli þegar við erum úti á daginn og það er sem sagt, hins vegar sól úti á veturna, það er heilmikið álag á húðina, þannig að það hugsar engin þá að vera með SPF 25, það bara hallærislegt sko, við veltum við fyrir okkur, þetta gaman að þessu. Nú síðan erum við með þetta einhverja reglur að borða ávexti, við erum að bólusetja fólk og við erum að sjálfsögðu með forvarnir og við erum að passa upp á áfengisneyslu, við erum að nota verkefni við hæfi, við erum að nota smokki, við ræddum það áðan hérna að vera að passa upp á kynsjúkdómana. Þetta eina vörnin gegn kynsjúkdómi, þannig að það eitthvað sem skiptir máli. Ef við erum í föstu sambandi þá skiptir ekki máli, en þetta eitthvað sem við erum að passa upp á og við erum að sjálfsögðu að vera að passa upp á fleiri þætti, en í grunninn allt þarna í miðjunni. Við þurfum einhvern veginn að ná þessu jafnvægi. Þannig að þið getið farið af stað og velt fyrir einhverjum svona einu hlut, en hann ekki í raun og veru það eina sem að koma til leiðar að þið ykkur líði vel. Aðal málið að hugsa heildina einhvern veginn, finna einhvern vana, eins og ég var að segja á þann, þáttið að endurtaka mig, en einhver síður að horfa í þennan þátt hérna. Og ef þið horfið inn í ykkur og velti fyrir ykkur líður mér vel, ég ánægður, gengur mér vel í vinnunni, eru samstarfsfélagarnir mínir ánægð með það sem ég að gera, ég að performera prinsipiellt, það segja gengur mér að gangast í þau verkefni sem ég á að vera að gera og skila þeim. Þetta allt saman hluti sem skipta ofsalegu máli og ég að ná árangri í því að ganga upp metorastigan ef það skiptir mér máli eða skiptir mér kannski það ekki neinu máli. Við sjáum fólk sem eru A og B típur sem við heyrtum, það mjög skemmtileg pæling, þeir sem að sofa út og þurfa ekkert að hafa allt mikla áhyggjur lífinu og hinir sem eru alltaf mætti klukkan 8, gera allt nákvæmlega svona, ef það eitthvað aðeins út úr boxið, þá hrynur heimurinn sko. Þetta þekkjum við líka og við erum jafnvel bara sætisfélagar sem eru nákvæmlega svona. Þannig að aðalmálið fyrir okkur að við þurfum að hafa þá bak við eyrað, hvernig líður okkur vel. Og þetta ofsalega erfitt, það bara mjög erfitt. Og það vegna ytri þrýstings og það vegna þess að það verið að segja okkur eitthvað. Ef við horfum á það sem kannski skiptir einna mestu máli, ef við erum að hugsa heilsuna eingöngu og að njóta hennar, forvarnir á sjálfsögðu og það að vera sofa nóg, það skiptir ofsalega máli. Þannig að þið verður líka passa ykkur því að fara að sofa og vera búin að hvíla ykkur áður en í sofnið. Veltið þið fyrir ykkur aðeins, ef þið farið upp í rúm og þið eru nýbúin að loka fartölunni, þá sofið ekki vel. Ég skal veðja við ykkur það. Ef þið hins vegar hafið í hálftíma áður en þið fórið upp í rúm, aðeins náðið slaka á, aðeins svona anda djúpt, ef við gerst með okkar æfingar, þá sofið þið miklu betur. Þannig að einfalda leiði við svefntröflun sem að maður finnir oft hjá streittu fólki, þær eru til dæmis þessar, kenna fólki öndun og að loka á áreitið áður en það að sofa. Þess vegna til þess ekki vera sjónvarpinn í svefnherbergi, það alveg fáránlegt, það algjörlega fáránlegt. Að vera með tölvunni í svefnherbergi, fáránlegt, símann, ennþá fáránlegra. Í nýrri könnun hjá Time, að þá var gerð rannsókn yfir mjög stóran hluta heimsins, það voru 5.000 spurðir sem voru í 5 löndum og það kom í ljós að 86% geyma farsíma sinn inn í svefnherbergi. Fyrstu ykkur þetta eðlilegt? Nei. Ég hef séð fólk sem kemur með hausverk á stofu og það út úr streitt og það líður ekki vel og eina sem það þarfum að gera er að segja því þetta. Settu farsíman út, það hringir engin í það nóttunni sjálfu sér, ef það þarf að ná í því, þá næra hann í því, það heimasími sem hringir, væntanlega, og svo framvegis. Þetta svona tilbúin þörf, þannig að það aftur þetta sem ég tala þetta hefur áhrif á heilsuna. Nú, ef við horfum á börnin, bólusetningar að sjálfsögðu, þetta náttúrulega klart, reglubundir hreyfing, við þurfum að hreyfa okkur, og hvernig eigum þá að hreyfa okkur? Þið vitið öll það eftir að hafa fylgst með þessar umræði öll þessi ár. Hvað kjör hreyfing? Nei, þið vitið ekki neitt.
þið eru um einhverja hugmynd um það og ég veit það ekki heldur. En markmiðið þið eigið að hreyfa ykkur, þið eigið að gera eitthvað sem að kemur hjartanu á stað. Og einhver sagði við mig, ég í sporti, ég í golfi. Ég spila golf, mér stóð mjög gaman. En ef ég hleyp ekki á milli hóla og nota bowlingkúlu í golfspilinu, þá ég ekki að hreyfa hjartað. Þetta dálítið góð samlíking. Ég að labba sem þýðir að ég svitna ekki, yfirleitt ekki, ég reyni ekki of mikið á mig, ég geng kannski 5-6 kilometra, en ég ekki að hreyfa pumpuna. Ef ég að lyfta lóðum, þá ég ekki að hreyfa pumpuna nægilega vel. Ef ég að hjóla, hlaupa, synda, skokka, ganga, stafganga, ef ég að gera eitthvað sem að hreyfi hjartað, nægilega lengi, nægilega hratt, þá að gera gagn. Og þið verður bara að velja ykkur það sem ykkur finnst tælast. Þetta ekki nein svona vísindum það að þú verður að gera þetta eða hitt. Og það akkurat til dæmis hérna í þessum svona umræðum í heilbrigðisgeiranum og meina ég að finna sér eitthvað. Finna ykkur eitthvað sem ykkur líkar vel. Og þá eruð þið að ná árangri á þeim sem sagt level. Þannig að reglubundi hreyfing ofboðslega mikilvæg. Nú, hérna svona hluti sem minnka saltneyslu og svo framvegis, þetta allt saman mikilvæg. Þetta hérna, þessu gleymum við dálítið mikið. Samvera með fjölskyldu og vinum. Ég veit ekki hversu mörg ykkar upplifa það að þau séu í stressi að komast úr vinnunni til að sækja börnum á leikskólan, fá makan til að sækja fyrir sig, lendi í vandræði með það að bara, já fund, ég þekki þetta sjálfur, ég alveg ítreka að gera þetta, konan minni verða brjáluð á mér sko, en maður verður að hugsa þetta sem svona heild og þetta það sem lætur okkur líða vel. Þannig að aftur Glasbergen, frábært, hafið upplifað þetta, kannski ekki alveg þetta hér, En hugsið ykkur bara sko hvað þetta kjánalegt. Ha. Og vinnan að sjálfsögðu göfgar manni. Það gamalt orðtiltæki sem að sjálfsögðu ennþá satt og rétt. En ef maður vinnur of mikið þá maður non-produktífur. Og margar rannsóknir sýna fram á það að ef að vinnudagur væri styttur þá væri við produktífari. Þannig að það að sitja, og ég gerir þetta, ég er að predika þetta en ég gerir þetta mjög vitlaust oft sjálfur. Ég sit fram á kvöldi í vinnunni, ég ætti að hringi fullt af sjúklingum og ég ætti að tala við fyrirtæki og ég ætti að gera allt mögulegt sko. Og ég bara næ ekki að klára og ég finn fyrir því, úff, heyrðu, þetta bara stress, það bara álag á mér núna og ég verð að fara að gera eitthvað. Ég fer þá að hreyfa mig, ég þarf að pústa, ég þarf að öskra, ég ger bara eitthvað til þess að bara hreyfa mig út úr þessum fasa sem ekki að líða vel í. Og ef þetta gerist nógu oft hjá okkur, að þá finnum við það að það hefur áhrif á okkur. Það hefur áhrif á brennslun okkar, þannig að við fitnum, metabolismin okkar breytist, við erum á kortisólun okkar, á nýrnahettun, þannig að við erum að keyra á ákveðnum svona level sem óhollur, við erum að hækka blóðþrýsting, við erum að drekka kaffi til að halda okkur í gangi, kók, diet kók, eitthvað svo leist. Við erum að keyra sem sagt á einhverjum turnur sem ekkit hollur. Og ef þið hugsaðu ykkur, myndi Arionbanki fallum sjálfan sig að fólk færi hengulgan 4 eða 3:30, ég held ekki. En það auðvitað eitthvað sem menn setja fram, það einhver vinnu rammi og svo framvegis. Nú, ég ofsalega hrifin af því að reyna að halda þessum tengslum og hérna, þetta eru börnin mínu fyrir Geysi í sumar. Þannig að samvera við fólk, samvera við félagana, umræður hlutina, krítísk hugsun, hreyfa sig eitthvað, borða rétt, borðið það sem ykkur finnst gott. Þið megi alveg bara nammi, þið megi alveg gera það sem þið vilju. Þetta ekki, það engin beinn rammi. Eiginlega er það aðal markmið með sem fyrirlestur að segja ykkur það. Finnið þið ykkar leiðsoldið, hvernig ykkur líður vel, þannig að þið getið performerað. Og þá munið þið sjá það að þið munið ótrúlega fljótt ná árangrið þar sem þið voruð að hafa áhyggjur af honum að þið værið ekki. Til dæmis með hlaupara. Margir hlaupa og hratt. Þeir eru að hlaupa og undirbúa sig fyrir marathon og þeir eru alltaf í sko hámarspúls og djöflast. Þeir ná bara engum árangri, þeir þurfa að fara að slaka á, hlauptu hægar. Þú nær árangri á þannig veist að þú ert að auka þolið. Ef þú hleypur og hratt myndar mjólkusýru sem að veldur því að þú þreytist, þannig að þú nærði ekki neinum árangri. Þannig að það að vera að keyra sig upp í einhvern hámarspúls, það hefur engan tilgang nema fyrir sprengikraftsæfingar. Þetta svona bara fysiológía eða lífeðlisfræði. En þannig fólk alltaf einhvern veginn með einhverjar leiðbeiningar, það að fylgja einhverju og það svo ofboðslega áhrifa gjarnt líka að láta einhvern segja sér fyrir verkum. Látið ekki segja einhver of mikið verkum, hugsið aðeins krítist og finnið þessa vellíðan. Það aðal málið og það sést á fólki, það sést í fyrirtækjum, það sést í samfélaginu. Ef okkur líður vel og ef við höfum ekki áhyggjur, sem mjög erfitt í dag, ég skal viðkynna það, að þá finnur fólk það. Það svona finnur það.
Þið þekkið eitthvað sem þið farið heim til eða hittið einhvers staðar á förnum vegi og hann geislar af gleði, hann ofsalega ánægður. Hann gefur eitthvað frá sér á þess að vera aktíft að gefa og þið bara finnið það. Þið slakið á, þið eitthvað líður betur. Þetta einhvern veginn mjög sérstætt, þessi blanda ekki útskýranleg. En við þekkjum hann öll einhvern veginn, þetta tilfinning. Þannig að ef þið hafið á tilfinningunni að það sem að gera sér ekki að duga ykkur, þá verður það að breyta. Þá verður það að gera eitthvað annað. Það það sem er eiginlega megin línan í þessu. Þannig að ég ætlaði eiginlega ekki að hafa þetta neitt mögulega mikið lengra, þetta svona kannski pínu pep talk með svona ívað við öllu mögulegu, en ætlaði svo að leiða fólki að spyrja því ég vissi að það var tiltölulega lítill tími og ég eiginlega komin á tíma með þennan hálftíma fyrirlestur. Þannig ef einhver vill spyrja, gjöri þessu vel. Vá, hvað ég útgir þetta vel. Allt svona skýrt og klart, rosalega ég ánægði því. Þá best ég sendi þetta út bara á dreifi fagnaðareyndinu. Herðu, ef að engin vill spyrja, þá þakka ég bara kærlega fyrir mig og vona að ég hafi haft gaman af og að þetta hafi gagnast ykkur. Takk fyrir mig.